itu ada tempat sampah yang hitam itu. Tadi ada kucing yang cari makan di sana. Kita mau menyeberang dulu. Yes. Sini nak makan. Alhamdulillah, dia tadi di tempat sampah di sana. Ini anaknya. Ya Allah. Makan nak. Tidak di alas nah, terasnya orang. Alhamdulillah. Ya Allah, tidak bawa kak makanan anak kucing pulang. Mau menyeberang ke